Kwraksal horo huijak koktwmani bisingtwi BSF tei Dharmanagar thana police ni thansa chaitokmung bai North Tripura Jubrajnagar 6 nong ward amchaibo abhiyan khlaiwi mangnwi si musuk recovery khlaimani koktwma. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha, huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Dharmanagar thanani police tei BSF jawanrokni thansa chaitokmung bai North Tripura Jubrajnagar Bidhan Sabha 6 nong ward amchaibo abhiyan khlaiwi agar buphang bagan bisingni mangnwi si musuk recovery khlaimani koktwma. Abo hai kheno saimankha, a musukrok Bangladesh o smuggling khlaina bagwino agar buphang bagan bisingo tonkha hwnwi. Yang tei khaksa phaising khe patimung bai kwrwngjakno arrest khlaina bagwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना सोना, नई